hey yazi into ufuna uqwalaselwa guys ngaba basasazi mani bapha eMpuma Koloni andiyana bayi-rebranding nayo la BE fondini umhlawumbe kuzathiwa i-BIB breakfast in bed iwezi ke la fruit cake nginomafa ide yathi duke on flick upasta ngapha ugone iflawa kugcwele nefruit ngathi kusemiyezweni kusuka nje bahambe ngempundu but ke asikho lapho namhlanje man guys abanye bahle kucoach abawuthi yenyenela la ngecaps ndithi ijani leya ndingazimela okwami fondini yo enoba uyathandaza phasi kwala caps fondini yo ndaze ndazifaka kwezi zimenqe ze-fruit cake vuleka mhlaba ndingene qha ke isipani and for obvious reasons ke idea kanomafa leya there's no way umntu uvuke ekuseni wathi yazi intoni enoba ntswempu guys masivukeni amashitini amhlophe sonke sinxibe igawuni ngathi siqhweshe living hope ubethwe ivoti kwasemitingini shem uyabona nawe 2 against 1 hayi mntakabawo i-rise of the beige waffle colored niggers but ke wethu guys kusemhlabeni apha mani yazi umntu une-right yoba yile nto afuna uba yiyo as long as yena ayi-happy ngesiqu sakhe Thursday so celebrate le freedom day yazana izi-rights ngapha ePhilippi village ayibona iline up nawe pha noko i-diverse futhi nangomajanodo wayengathi ngumojiso bakhona ngaba bakuloloshe myeka nje uba umira like ndimlibale sometimes oba yimate until amention yoba ungumother of 4 but ke asikho lapho namhlanje man guys masidibaneni khona mani bawenza into ngalamini ke sohleka nje ububhanxa wakomzuzwane itikiti i-80 kuweb tickets okanye ePick n Pay andiyichani ncam ke iPhilippi kwami kaloku ndihlala eCape Town mna kusekapa pha but kuthiwa isamu ebhek kwasemola nanaba kuthiwa i-factory yesamente at some point